Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑтлӑ та пахалӑхлӑ Шупашкарти ҫулсене халӑх хастарӗсем тӗрӗслерӗҫ. Ҫӗнӗ йӗрке ҫӗнӗлле шутлать ялсенче пурӑнакансен те малашне хытӑ каяш илсе кайнӑшӑн укҫа тӳлеме тивет. Ҫутӑ ӗмӗт пурнӑҫа кӗретех Шупашкарта пурӑнакан Жанна Арешева Алсу юрӑҫӑпа тӗл пулнӑ. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ халӑх итлевӗ ирттерчӗ. Унта виҫӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Хушма укҫан пысӑк пайне вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавне тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Тӗплӗнрех парламент корреспонденчӗ Елизавета Зайцева каласа парать. 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук тытӑмне улшӑнусем пулӗҫ. Усламҫӑсем куланай 2% ытларах тӳлемелле пулӗ. Компанисене кӑштах та пулин ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе куҫакан пурлӑхшӑн налукран хӑтарӗҫ. Хушма тупӑш налукӗ федераци хыснине каять пулсан, куҫакан пурлӑхшӑн вара республика бюджетне кӗнӗ. Ҫавна май ҫухату 2019 ҫулта 971 миллион тенкӗ. 2020, 2021 ҫулсенче пӗрер миллиард тенкӗпе танлашӗ, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Пирӗн енчен пысӑк ун пек улшӑнусем, замечанисем пирӗн енчен пулмарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн, каларӑм те, вӑл законпа килӗшӳллӗ йышӑннӑ документ. Питӗ пысӑк программлӑ документ. Паллах ӗнтӗ, вӑл ҫывӑхри виҫӗ ҫулталӑк хушшинче Чӑваш Республики мӗнле аталанса пырасси, унта мӗнле ыйтусене пӗр чи малти вырӑна хурса значит, пурнӑҫа кӗртесси ҫак паянхи бюджетпа ҫыхӑннӑ. Палӑртса хӑвартӑм эпир хамӑр ларӑвра кунта вӗрентӳ, сывлӑха сыхлас, физкультура тата спорт, халӑх ыйтӑвӗсене ҫӑмӑллӑхсем парасси тата ытти те тӗп вырӑнта тӑрать ҫак бюджетра, пулас бюджетра. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, бюджета йышӑнмалла, тӗрлӗрен сӗнӳсене тӗплӗн пӑхса тухмалла. Ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн штрафсем малашне ҫул-йӗр фондне куҫӗҫ. Укҫа-тенке ҫулсене пӑхса тӑма тӑкаклӗҫ. Специалистсем хак панӑ тӑрӑх вӑл ҫулталӑкне 450 миллион тенкӗпе танлашать. 2019 ҫулта республика бюджечӗ 47 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлав, культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн халӑх итлевӗччен вунӑ кун маларах ҫынсем бюджета улшӑну кӗртессипе сӗнӳпе тухма пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче пурӑнакансем шкул ҫӗклеме укҫа-тенкӗ уйӑрма ыйтнӑ. Ыйтӑва Патшалӑх Канашӗн бюджет, финанспа налук комитечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Енчен те комитет пуҫарӑва ырларӗ пулсан, ыйтӑва чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн сессийӗн кун йӗркине кӗртӗҫ. Ун чухне депутатсем бюджет проектне йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Хулара пурӑнакансем коммуналлӑ ӗҫсемшӗн тӳлемелли квитанцире ҫӗнӗлӗх асӑрхарӗҫ ӗнтӗ. Иртнӗ уйӑхран унта хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн йӗрке хутшӑнчӗ. Кашни уйӑхра пӗр ҫын пуҫне 75 тенкӗ яхӑн тӳлемелле. Ҫакӑ хулара пурӑнакансене ҫеҫ мар, ял ҫыннисене те пырса тивет. Ҫӗнӗлӗхе районсенче мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма манӑн ӗҫтешсем Хӗрлӗ Чутай районне ҫитсе килчӗҫ. Акчикасси тӑрӑхне ултӑ ял кӗрет. Юпа уйӑхӗнче вӗсенче пуринче те каяш пухакан транспорт пулнӑ. Халь пирӗн ҫак ултӑ ялтан эпир илсе тухрӑмӑр. Икӗ хутчен. Пӗрремӗш Ямашпа Акчикасси, кайран Серенкасси. Халь тепре илсе тухма ҫак ҫитес пятница валли каласа татӑлнӑ. Ҫынсем халь ӑнланаҫ, ӑнлану пырать. Действительно, мӗнсем ял хушшинчи тирпейлӗх курӑнать. Ӑпӑр-тапӑра ялтан илсе тухассине Акчикассисем йӗркелесе янӑпа пӗрех. Ялта пурӑнакансене ик-виҫ кун малтан ҫӳп-ҫапа илсе каякан машина килесси пирки пӗлтереҫҫӗ. Малла ялсенче площадка, контейнер площадка пулать, контейнерсем пулаҫҫӗ. Но хальччен пока контейнер площадкисене лартиччен эпир ун михӗсемпе ҫухатпӑр. Михӗпе те питмелле была, машин килет, вӑхӑтра графикпа илсе тухса ҫынсем билет машин ҫине хурса парса яраҫҫӗ. Кил-тӗрӗшри хытӑ каяша михӗсемпе ҫурт умне кӑларса хурса машина илсе каясса кӗтесси вӑхӑтлӑх йӗрке ҫеҫ. Ҫӗнӗ ҫултан Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансен ҫӳп-ҫап пухас ыйту пуҫӗпех татӑлмалла. Инициативное бюджетировани программипе вунӑ проект хатӗрлерӗмӗр. Пӗтӗмпе малтанлӑха шутласан пирӗн района 129 контейнер лартмалла пулать. Ҫӳп-ҫапа регионти оператор урлӑ пухассине йӗркелесе янине Серенкасси салинче пурӑнакансем ырлаҫҫӗ. Кун пек проект эп хам та хирӗҫ мар-ха. Ҫырмасенче хоть таса пулать. Эпир кашни ҫуркунне ҫырма пуҫтарса ҫитерейместпӗр-ха. Ҫуркунне пуҫтаратпӑр, уже кӗркуннеччен каллех вӑл ҫырма тулса ларать. Эпир ҫырмине ӑна ҫӳп-ҫаппине пуҫтаратпӑр та кайран ҫиелтен тӑпра витетпӗр. Ҫыннисене пурне те чаряс ҫук. Хӑшӗсем вӑрттӑн тухса тӑкаҫ ҫав мӗнех ҫырманах. Но эп ку проектшӑн хам килӗштереп проектне. Пӗр енчен пӑхсан лайӑх-ха, тепӗр енчен илсен шухӑшламалӑх пуррине палӑртать ял ҫынни. Ҫӗнӗлӗх пӗр ҫуртра йышлӑн пурӑнакансен енчӗкне самай ҫӳхетме пултарать. 74 тенкӗ ҫемьепе пурӑнакан ҫынсене, наверное, вӑл укҫа нумай та пуль тесе шутлап эп. Ял ҫыннисем пурте килӗшмеҫ пуль тесе. Эпир ҫунмалли мусорсене веҫех мӗне ҫунтаратпӑр эпир. Выльӑх валли пӗҫернӗ чухне ҫав кӑмакая пӑрахса ҫунтаратпӑр. Ялсенче пурӑнакансем хальлӗхе хытӑ каяша илсе кайнӑшӑн укҫа тӳлесе курман-ха. Тивӗҫекен хутсем кӗҫ-вӗҫ ҫитмелле вӗсем патне. Ҫӗнӗ йӗрке пирки тата тасалӑх ыйтӑвӗпе ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем халӑхпа час-час тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Район центрӗнче вара ку ӗҫ йӗркеллех пурнӑҫланса пырать. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем каяша контейнерсене йӑтаҫҫӗ. Укҫа тӳлессипе те чӑрмав ҫук. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи вӑрманта вырнаҫнӑ Кагаяр кӳлӗре сиплӗ пылчӑкпа ӗҫленипе 800 метр тарӑнӑшӗнчен уҫлакан минераллӑ шывпа палӑрнӑ Чувашия курорт санаторире республикӑра ҫеҫ мар, ун тулашӗнче пурӑнакансем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта ҫулсерен 10 000 ытла ҫын сипленет. Унти ӗҫ-хӗлпе паян Чӑваш Ен правительствин ертӳҫи Иван Моторин паллашрӗ. 35 ҫула яхӑн каялла хута янӑ Шупашкарти чӑваш курорчӗ санатори паян хӑйӗн сӑн-сӑпатне йӑлтах улӑштарнӑ. Ҫакна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен Шуршӑл ялӗнчен килнӗ Лидия Борцова та палӑртать. Пенси ҫулӗпе утаканскер кунта 15 ҫул каялла пулнӑ. Кӗҫӗн ывӑлӗ юбилейпе сипленме путевка парнелесен вӑл каллех Шупашкара сипленме килнӗ. Кунта халь ҫӗнӗ оборудованисем лайӑх. Если танлаштарсан малтанхи пек, кунта пӗрре те кая мар юг, юг тетпӗр, ҫавӑнта эпир кайнӑ. Халь унта кайма та кирлӗ мар. Алӑ сыпписем ыратаҫҫӗ ман, ҫавӑнпа кунта ҫак процедурӑна ҫырса пачӗҫ. Мӗн тӑваҫҫӗ кунта сире? Кунта массаж тӑваҫҫӗ электрический. Ручной та массаж тӑваҫҫӗ. Мӗне ырататчӗ ӑна тоже ӑна алӑпа тӑваҫҫӗ. Икӗ ҫулта чӑваш курорчӗ санаторире пысӑк юсав иртнӗ. Пылчӑкпа сипленмелли сывату ҫуртне палласа та илеймӗн. Хальлӗхе ӗҫе 90% пурнӑҫланӑ. Унта валли 200 миллион тенкӗ ытла укҫа кайнӑ. Ҫак ӗҫсемпе паллашнӑ май Иван Моторин кунта республика тулашӗнчи ҫынсен те сипленме килме кӑмӑл пысӑк пултӑр тесе тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Хӑтлӑ та пахалӑхлӑ ҫулсем сарни ҫинчен хамӑр кӑларӑмсенче эпир час-часах каласа паратпӑр. Юлашки вӑхӑтра хывнисене паян Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе тата Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле Мальвина Петрова корреспондент тӗрӗслерӗ. Тимӗр урхамахсене чармалли ҫул-йӗр ҫинчи мӑкӑрӑлчӑксен ҫӳллӗшӗ чи нумаййи 7 сантиметр, сарлакӑшӗ вара 14 метр пулмалла. Унсӑрӑн автомашинӑсене кӑна мар, ҫуран ҫӳренсене те ӑна асӑрхаса юлма питӗ йывӑр. Тӗсӗпе пӗрлех ҫӳллӗшне ҫухатнӑ йӑрӑмсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракансене тӳрех чарса ӗлкӗрес ҫук. Патшалӑх стандартне пӑхӑнса сарнӑ ҫул-йӗр ҫинче вара хӑрушлӑх валли йӗп ҫӑрти чухлӗ те сӑлтав пулмалла мар. Вӑл шутра ку ҫулла Водорстой тӗпрен юсаса сарнӑ Гагарин урамӗнчи ҫул ҫинче те. Хӑш-пӗр вырӑнсенче эпир асӑрханӑ тӑрӑх Шупашкарта хӑш-пӗр урамсенче водительсем ҫак чӑрмавсене пӑхса тӑмасӑрах хӑвӑртах иртсе каяҫҫӗ, хӑвӑртлӑхне чармасӑр. Тӗслӗхрен, Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей ҫумӗнче эпир асӑрханӑ тӑрӑх водительсем ҫакӑн пек ачасем, пешеходсем ҫул каҫмалли вырӑнта водительсем чарӑнмасӑрах иртсе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫитменлӗхсене эпир шыратпӑр та ҫакӑн пек ҫитменлӗхсене пуҫтарса эпир администрацине, администраци ҫумӗнчи специалистсене ҫырса паратпӑр. Хут чӑтать-ха, инкек тени кӗтсе тӑмасть. Шупашкар ҫыннисене пахалӑхлӑ ҫулсемпе ҫырлахтарма тивӗҫлӗ хула ертӳлӗхӗ халӑх хастарӗсен витӗмлӗ сӑмахне ҫӗре ӳкерме ҫех. Шӗкӗр хулара пӗтӗмпе 105 мӑкӑрӑлса тӑракан чӑрмав. Вӗсенчен 56-шне ҫуран ҫӳрекенсен каҫмипе пӗтӗҫтернӗ. Сусӑр ачасен виҫҫӗмӗш шкулӗ ҫумӗнче те ҫаплах. Хӑпартнӑ йӑрӑм ҫул каҫакансен пушмакне те, йӗпе-сапа чухне тӗслӗхрен, пурнӑҫне те упраса хӑварма тивӗҫ. Асӑрхаттару паллисене уяма юратман водительсен вара тимӗр урхамахӗсене те пулин хӗрхенсе чарӑнма тӳр. килетех. Чи кирли – утпа пыракансене вӑхӑтра такӑнтарма, ҫуран утакансене ҫул уҫма, чарма пултартӑрччӗ кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Килсӗр йытӑ-кушака курсан шеллесе илетпӗр те малалла хамӑр ҫулпа утатпӑр. Нумайӑшне вӗсен малашнехи шӑпи пачах та кӑсӑклӑ мар. Хытӑрах чӗреллисем кӳрентерме те пӑхаҫҫӗ. Телее, ҫак ҫивӗч ыйтупа ӗҫлекенсем те пур. Чӗрӗ планета фондӑн Чӑваш Енри пуҫаруҫисем килсӗррисене тытса стерилизаци тӑваҫҫӗ, уртаракан чиртен упракан вакцинаци яраҫҫӗ. Урамра пурӑнакан йытӑ-кушак шучӗ ӳссе пынин айӑпӗ хамӑрта. Килти туссене малтанласа юрататпӑр та йӑлӑхтарса ҫитерсенех яваплӑха манса кӑларса ывӑтатпӑр. Килсӗр йытӑсем ӗрчесе кайни ҫынсемшӗн чӑнах та хӑрушӑ пулма пултарать. За 7 лет Ҫичӗ ҫулта пӗр кушак тата унӑн ҫурисем 420 000 ҫурӑ ҫӑвӑрлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шухӑшламалӑх пур. Эпир йӳнӗ хакпа стерилизаци тутарма пултаратпӑр. Кушак е йытӑ хуҫи парнене тивӗҫет. Ӑна неотложка ветклиникӑра вӗсене тӳлевсӗрех сӑнаса тӑрасси пирки калакан сертификат паратпӑр. Ку ветеринари клиникине час-час ҫӳрекен Вита кушака та хӑй вӑхӑтӗнче урама кӑларса пӑрахнӑ. Хыҫалти икӗ урине те татнӑ мӑрмӑра Алексей Сергеев ветеринар операци туса сыватнӑ. Паян Вита ырӑ хуҫасемпе пурӑнать. Анчах та ҫакӑн пек тӗслӗх сахал. Вӑхӑтлӑх тытмалли пунктсенче килсӗррисен йышӗ ӳссех пырать иккен. Изначально пункт передержки строился. Ҫак пункта малтанласа 46 йытӑ тытма тесе хатӗрленӗ. Халӗ унта 270 шутланаҫҫӗ. Вӗсене хӗсӗк. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса памаллах. Килсӗррисене тытассипе ҫеҫ мар, вӗсене стерилизаци те тумалла. Вакцина пирки манмалла мар. Ырӑ ӗҫе пуҫаракансем хӑйсен укҫипе тата ҫак ыйтӑва чун хушнипе тимлекенсен нухрачӗпе Шупашкартан 20 ҫухрӑмра 500 кушакпа йытӑ тытмалли приют тума палӑртаҫҫӗ. Ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе хула ертӳлӗхӗпе тата тӗрлӗ пӗрлешӳ пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ, грантсем ҫыраҫҫӗ. Кар тӑрса ӗҫлесен ку ҫивӗч ыйтӑва татма май пуррине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Филатова, Валерий Резюков. Ҫутӑ ӗмӗтсем яланах пурнӑҫланаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Жанна Аришева Мускавра Алсу юрӑҫӑпа тӗл пулнӑ. Хавшакрах кӗлеткеллӗ хӗр пӗрчин ӗмӗчӗ мӗнлерех майпа пурнӑҫланни пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Мускава ҫитсе юратнӑ ҫӑлтӑрпа тӗл пулма Жанна Аришева тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Тӗрев аппарачӗ хавшакрах пулни спорт гимнастикипе туслашма чӑрмантарман ӑна. Икӗ ҫула яхӑн хӗрача Алсу юрлакан «Право на мечту» юрӑпа ташланӑ. Ҫӑлтӑрпа тӗл пулас ӗмӗт кунран-кун вӑйланса пынӑ. Ҫапла ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе кӗтнӗ саманта ҫитерме май килнӗ. Она добрая. Вӑл питӗ кӑмӑллӑ ҫепӗҫ юрӑҫӑ. Эпир Алсупа калаҫрӑмӑр. Унтан юрӑҫӑн сасӑ ҫыракан студинче пулса куртӑм. Мӗн пӗчӗкренех йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ хӗр пӗрчи паян Шупашкарти музыка шкулӗнче хӑй ӑсталӑхне туптать. Ҫывӑх ҫыннисем Жаннӑна яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӗмӗтсем тенӗрен хӗрачан татах та нумай вӗсем. Питӗ-питӗ тӑрӑшсан, таврара ырӑ чунлӑ ҫынсем нумайрах пулсан чи аслӑ ӗмӗт те чӑнах. Ӗмӗтсем тенӗрен хӗрачан татах та нумай вӗсем. Питӗ-питӗ тӑрӑшсан, таврара ырӑ чунлӑ ҫынсем нумайрах пулсан чи аслӑ ӗмӗт те чӑна тухатех. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.